balik lagi guys di segmen Gitar Review Yulian Music Shop. Dan masih sama gue, Denny, dan masih Stinger di tangan gue nih. Nah, ini kali ini gue review Stinger yang sky blue guys. Warnanya biru mentereng, cakep banget sih. Warnanya ngejreng, jadi kalau kalian pakai di stage nih, wah langsung ikonik banget sih, langsung kayak semua mata wanita tuh ngelihat kalian guys. Ya gak sih? Untuk body ini masih pakai poplar. Jadi untuk Stinger semua seri yang 1 jutaan ini dia pakai bodinya poplar. Ini masih sama ya guys ya. Stinger SST 10. Oke. Nah, untuk necknya maple, satin maple. Nah, ini cakep banget nih guys. Dikasih kayak flam-flam gitu guys. Kelihatan gak nih? Nih ada yang agak warnanya agak gelap sama warnanya agak terang. Terus untuk fingerboardnya rosewood. Oke. Konfigurasinya ada 3 guys. Pickupnya single. Nah, terus tone-nya itu ternyata untuk tone atas dia cuman untuk yang pickup neck. Nah, tone yang paling bawah itu untuk pickup mid. Oke. Ini ada 5 way sama. Jadi untuk neck mid, mid sama bridge dan bridge. Apa bridge-nya? Bridge-nya udah yang modern, guys. Jadi bukan yang vintage lagi. Ya, kurang lebih gitu sih. Cuman ini warnanya ini loh. Cakep banget. Mentereng birunya. Oke, langsung aja kita mainkan ya. Kita coba pakai distorsi. Pick up neck. Nah, sekarang pick up neck plus mid. Serimpet guys. Oke, sekarang kita nyobain pick up mid-nya ya. Oke, lanjut pick up mid plus bridge. Thank you.
nyoba pick up bridge-nya. Yo guys, jadi begitu kurang lebih soundnya guys. Sekian dulu buat review Stinger SST 10 warna sky blue. Nanti ini backing tracknya agak-agak sulit guys dibuatin sama Mas Yulian nih. Aduh, jadi maaf guys mainnya agak-agak kepleset ya. Nah, cuman untuk review ini gue coba main pakai distorsi tadi. Nah, menurut kalian gimana guys soundnya? Coba komen di bawah. Oke, ketemu lagi di segmen review gitar selanjutnya. Kira-kira gue pengen review gitar apa lagi? Coba komen juga di bawah. Kalian mau nyobain gitar di YMS itu gitar apa? Gitu. Oke, nanti gue akan buatin reviewnya, guys. Oke, see you next content and bye.